K1 er blá, nei gulir. Ég veit það. Þetta er Breki að spila, nei Ívan að spila móti. Er hann ekki bara hægt lukta eða? Er hann eitthvað annað? Takk. Hann í körfuboltanum. Ha, ég var ekki í það.
Har du snitt? Jag slår bilden. Ei, þú ert ekki að starta þessi. Já, hann er hana. Kattu hana. En er ekki blóður í þáttið þátt? Þú er að starta tíminn þarna sko. Ég veit, þegar flautar. Ertu ykkur að flauta?
Say it. Good, say it.
utåt.
þess að tala þau, hefði ekki neitt. Þið þurfið að googla, þið þurfið að finna út hver er að spila, svo ítið hérna á... Nei, þú skrifar hérna hvað liðar spilast og svo hérna hvað liðar spilast, svo gerir pluss. Þetta er Þór og Káa. Jú, þú verður það. Það bara ítið að þess heimilisskóla, ítið að heimilisskóla og þessi heimili, það ítið hérna, heimilistíðin fór. Ok, ef að ítið þetta þeirra byrja. Þorður, þú er, nei, þú er hérna með mér Þorður, þú er hérna. Já. Ásækst hann neitt, ekki hann neitt, það hefði kynlega okkur. Heyrðist ég okkur nú? Já. Býtu, á ég ekkert að gera neitt með þetta? Jú, þú veit það. Má ég vera auður og þú, menn þegar neitt. Ok, hvað á ég að segja hérna? Já, ég þú á ég að byrja nýjan leik. Ok, og ég bara ítið leik. Já, ég veit. Þetta er flauta og það er eitthvað heimilisskóla. Getur þið ekki bara verið hérna og sorry. Nei, Selma, verum við þetta? Við skulum starta þessu fyrir. Já, takk. Það getur að fylgja alltaf. Hefur við saman bekknum? Nei, ég tæk. Nei. Hvað er Sara? Það er heina kallið. Já, ég sagði nú. Er þetta? Nei. Búning og gott svo. Ég kann ekki tóma. Nei, já, ég veit ekki. Skeggjaður.
Hilmar, úr rangstöðu. Back! Stay baby! Nice day.
fiskiliti. Ekki fiskiliti.
Kom
fyr núna. Og hvað er liðið þitt? Skildi lás? Skildi lás? Það var ekki fyrir að gríma nú. Ég gerði það á hérna.
sé ekki sjást í minni dalnum. Við erum svakalega. Hvenær erum við búin eftir þetta? Selma. Þegar í kvöld, má ekki fara heim og sofa með Ég skal fjóra hlutina eða svo. Klukkan 7. Jú, 9:07. Förum bara heim. Við erum heim. Ég skal bara vera núna. Taka við í svona.
Och så var det typ efter liksom 8-20.
Kjósa sig.
segel, 2 liter. Nej.
kan ekki gera skæðst fyrir þessari formation. Ég kan heldur ekki gera í eða sem ég texta hérna í. Nei. Hvað ég kann ekki? Hvað er Dalvik fast líka? Ekki liðvist. Já, það er mörg lið saman. Hvað, 2 hvað sagt? 2 Kanntu að breyta markið? Við hvernig veist það þessu? Ég gerði ekki næst það. Þetta er mjög ekki. Er það alveg með? Já. Þeir eru líka báðir. Nei. Það er þess. Fóður sér.
Hæ, hvenær er ég fyrir? Sýnir það deitir? Selma. Selma Björk. Segðu bara Anton. Það er það fyrir Hvað er bolti? Var Katrín ekki líka með það? Hæ? Katrín ekki hengið líka? Jú. Ættu að fylgja til það? Ég fylgdi henni. Endur tekur tíma á Ég mig. er ekki að taka hann. Hæ? Ég, þú veist, Ég er hengið, sko. ég er leik. Ég er hengið. Ok, endur sér. Hvað ef? Please, ekki vera leik. Ertu að djóka? Það er leikunum. Æ, þú veist, Við, hæ? við erum skráð. Það meikar alveg Við erum ekki skráð. sens, sko. Við erum Það verður ekki bara að vera að segja Við erum skráð með það, veist. Nei, en við getum ekki farið. Við þurfum að taka það. Nei, sjálflega. Þetta er leikur eða hann. En ég skilur það er flott. Það er fast. Og við, Ásdís. Hérna, þú getur farið og keypt þetta að ég það. Ég er bara út um þetta annað. Getur við spurning hvort þú getur farið í bók? Ég get nefnilega ekki að taka leik. Og við
þetta ekki líka Austurland? Jú. Þannig. Leikurinn er bara að byrja. Ég vil bara taka hann. Ég nenni því ekki sko, en ég þarf að gera það. Leikur. Nei, hann Hvað er það að gera að skora? Áttu stríðið við Finnland, samt skanna. Nei, það er gestalið. Nei, bíddu.
ég er tjekka á því. Hvernig fannst þú þetta? Þetta er svona, þetta er svo leiðið. Þetta er svo leiðið. Ég er spóla var þetta ekki það? Nei, ég veit ekki Ég er að fara að spóla þegar þú varst þarna. Einmitt. hvað ég sjá hana. Þetta var svo leiðið. Og það er ekki þetta spóla á. Ragnar, fylgdu með! Það er hægt að spóla á. Og ég get ekki spóla bara. Sýnum þetta. Það eru 20 minútur. Það er gæstileg. Átján mínútur. Hvað er langt út til að saga það? Áfram svarti! Það er 10 mínútur. Það er hálftími. Ég er grínt. Það er svo gott hendur.
Tindra. Testa det, Roger.
ég sinni. Já. Ég vissum að það hefði. Ég vil að það er alltaf. Er ekki saman í sko. Ég fara með ljósin.
Hver er að spila núna? Nei, þetta er þau sem voru að spila. Og svo ef gestaði skora, það veit ekki gestaði skora. Og ef henni hitt fyrir skora, þetta er heim. Er þið með 2 leiki? Ég kann ekki gera ó í þessu. Stelpur, ég kann ekki gera ó. Sara, komdu, ég kann ekki gera ó í þessu. Vissan ekki það? Nei. Tindastóll. Tindastóll, hvað? Tindastóll mínu hvað? Stelpur, hvað er Tindastóll er það? Ég er bara 2, ég gerir bara 22, ég veit ekki hvað það er. Austurlands, ég veit ekki hvað þetta er. Austurlands, hvað er þetta? Þetta er 2. Já, þetta er Austurlands 1, svo er Austurlands 3. Þannig að á undan því. 1, nei 2. Ég veit ekki hvað það er rétt fyrir. Svo þannig að flautar í flautuna. Þá ítir við hérna og þá byrjar þessi. Svo ef það kemur mark, hvað er það? Hvað? Hérna, þegar, þú veist, það sér alltaf leikinn. Leikinn, hvað er það? Já. Spurðu bara Anton, finna Anton spila. Nei, þú veit, þú ítir hérna þegar það flautar á og ítir aftur hérna þegar Leikurinn er að byrja, sko. Það var einhver Katrín, verður með kameru? Nei, ég gerði það. Nei, ég voru ekki. Hún segir Katrín. Og síðan þá hérna þegar einhver skorar, þá getur annarkvæmt hérna heimilið skorar eða gestirinn skorar. Tindastóll er heimilið held ég. Og, svona, já, Tindastóll er heimilið og Austurland er hérna gestirinn. Og, já, svo er það bara alveg hérna. En hérna, það heyrist í hvað tími? Þú getur séð bara tíma hérna og svo sér líka tíma hérna. Þú verður að íta á start líka hérna þegar ég skal gera þetta. Já. Síminn dó, síminn og núna er ég Sama yfir það Svo hérna síðan. Hérna á hana, þetta er svona, svona, Ég var farin. Ég þarf að íta á start hérna. Svo þarf ég að fara að pissa þetta, svo ég þarf að pissa. Má ég hringi með mig Ég og þarf gera að það fram ekki baktími, það heitir alveg. Hvað síminn? Má ég hringi með mig? Síminn. Hættu þessu. Ég er svo. Get it caught up! Þeir eru alveg dómarinn á. Ég er svona að dæma uppbyrjum henni hérna. Ég mæli með að fara í fötum og það er eins og því. Þannig að nú er það að Nei, þetta er bara mínútu hálf. Nei, þú þarf ekkert að flytja þessu. Hvað er ekki? Bara ekkert.
með síma. Ha? Ætlar að vera eins og þetta á næstu leikir? Ísey. Það er út margir, ég er bara fyrir. Sko, nei. Og svo var það Þið veit að þið eru til 40. Nei, þið eru aðeins lengur. Því að okkar er líka svona. Við ættum ekki að taka leik hérna. En ykkar líka svona stað. Þannig þið eru að taka auka leik. ætlar að vera eins og þetta á næstu leikir. Sem við erum. Það er bara heimst, þetta er bara 40 metra. Og ég ætla að vera heimst. Þetta er bara, þetta er eitthvað stíma eða. Svo ég okkar, þetta er 7. Nei, 17. Má ég hluta? Hæ. Þetta er Ásdís. Mennur að koma sér til að búa. Já. Já, það er ekki annað mikið kvöld. Og sé. Ég aftur eftir. Hvað sérðu þetta? Nú, hvað er þú? Þetta var svona mikið. Hæ?
ég hringa í þig bara í kvöld eða það væri fæs.
setja tíman hérna á stað og svo þegar skorað. Ok. Ekki að þá byrja bara að setja smá tíma í það. Tíma á stað.
Á
þessi tindur sem við erum. Hvaða tindur sem við erum? Ég veit ekki hvað fólk finnst um þau. Er það dagleg, eða? Nei, það er það sko. Það var þetta afstíðin. Hausinn á mannlega. Svo var mittan henni bara. Þegar hann var bara svona. Svona. Svo er það svona. Svo var þetta. Nei. Heyrðu. Hvað er þetta? Veitu þetta? Ég veit ekki hvað þið er. Selva. Spyrja bara, hvað tindur sem þið er?
Ég held að það sé dalið 2. Það er búið svona 1, 2 og 3 dalið. Það er mörg líka.
Ég glemdi bara regla. Þetta er bara brekki. Hvaða lið er þetta?
Já, getur verið að gera þetta sko. Stöða tíma. Embla, ég kem með þér. Ó næ, ég er búin að græða þetta. Nei, ég skil ekki. Þið eru búin að úrslit þetta sko. Hvað er að gera?
Ég veit það.
þessi svona það mannski verið fútbol. Hann þessi svona getur svona ógstæð svona getur tennur svona. Það er hann getur það svona tennur. Stelpur, eru þið ekki búin að vera að skera þetta? Það er 3-0 hálfvitannir ykkar. Þú ert að gera þetta líka, sko. Oh my god.
Og þið nennið þið að vera þegar ég er að taka upp leikinn inn. Af því ég er bara að taka upp leik og þannig annar leik. Já, ég nenni ekki.
Samstöð. Breki. Samstöð sem skauta saman tíma bort og eitthvað annað. Ef einhver fór yfir það. Breki. Í þessari tölvu? Mér er gert það. Ó, þetta var líka svo mistök á daginn. Þetta er snill. Já. Þór. Já. Hvað, 2? 3? 2? Nei, þetta er svona 2, en ég er það. Ísak, nennir að íta á startana? Embla, ég skal koma niður. Nei, hættu þessu. Hæ. Ó, Ásdís, þú komur að mynda þarna. Þú ert að dugja. Þegar ég kom að... Nei, Ásdís er svo dugja. Býta. Nei, Ísak, þegið þú. Þegið þú?
Kom
Ok, þetta. Er þetta bara eitt? Ég veit ekki hvað þetta er. Við spyrjum. Hvað? Spyrum hvað? Hvað Austurland er. 1, 2, 3, 4. Þú, 16. Er þetta Austurland hvað? Já. Ok, takk. Ef ég bara eitt leik. Er þetta bara eitt leik? Eitt. Nei, Þór hvað? Þór er 1. Nei, þú er eitt Austurland. 16. Ha, fuck. Byrja. Hvað er Þór? Hvað finn ég ekki Þór? Hvað er Þór? Hei, til að þú. Þetta er ekki þú er eitt. Jú, þetta var bara Þór 1. Finnum við Þór. Og það er sýst nefnilega. Hvað sem er það?
Lengra!
Selma, á ég að